Sinaga, Boru, ada Sinagiro. Sinagiro. Tak Sigiro, saru kalau Sigiro untuk Sinagiro. Beda bang. Sinagiro masuk dia teh. Oh Sinurat ya, Sinagiro teh. Dungi amang saragi, inang boru manula. Teh. Lukas sada ayat 70. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Sejarah mencatat Sarah itu mandul. Natani si Abraham. Ate, tuala inang dong. Sejarah mencatat Sarah tidak bisa melahirkan. Alay. Tahu tuh doi. Wasoni Tuhan umur 10 boy si Sarah gabi-gabi. Masa ada inang dah, tuala inang macam, tu inang Boru Tabarat, Sinagiro, do inang Boru Manula. Napa dua hon, naso mungkin itu di pasah Tuhan itu am, gak mungkin Tuhan, buana mau Tuhan, ay mau mungkin boy do diulah. Alena so mungkin itu Tuhan itu mengulak marite ite hamu inang natu. Di anak ma di hamu natu inang dah gabe di boru. Nyon molo jong pe na tua muna mau na ibu di muna na mewakili. Jala di saksion hami songon pardita. Pos itu tu mak rohamuna inang Boru Huta Barat, Sinagiro do Boru Manula. Tetap yakin dan percaya inang ya. Tadi Alkitab sudah mengatakan tidak mustahil bagi Tuhan. Tuhala amang si debang sinaga do saragi. Terus amang berusaha. Terus berusaha. Tapi di atas usaha itu ada doa. Orait labora, labora et ora. Ini yang sering salah pemahaman di jemaat. Apa itu orait labora? Berdoa sambil bekerja aman. Salah. Bukan berdoa sambil bekerja, tidak ada kata sambil sama Tuhan. Tapi orait labora itu doakan pekerjaanmu, kerjakan doa. Itu yang benar. Doakan pekerjaanmu aman, kerjakan doa. Doakan minta sama Tuhan supaya diberikan gabe di anak, gabe di boru. Itu yang terutama. Kalaupun diberi kesempatan namanya untuk ketiga keluarga ini, Tuhan menjamah bortian yakka inang natulu ate. Amin. Saya dijamah Tuhan ini mah, saya gawe pasu-pasu. Alai saya sauk mati. Molo di Leon Dewata ala hamidu naman dokkono. Saya sauk manon akka hamu natulu. Di Leon Tuhan ini dak dana manang boru. Jala pasak me mulu gay badida no dulu be. Ade. Ina panggiluan nami do itu Tuhan ida. Asa sautan non di Leon Tuhan. Atong di bagasan uduk do serok neroha martang yang mahita. Hulopit hami tangan nami jala upau kami di bagasan haserepon jala utadahami do dirinani. Tuhan ditatap podo keluarga amang sidebang inang Boru Huta Barat, amang sinaga inang Boru Sinagiro, amang saragi do inang Boru Manula. Di perdalanan ni ngulu nasida Jupang do hamaolon, Jupang do akka haberniton parukilon nang akka persahito, Jupang do mangido nasida asa dapotan gabe diana do gabe di boru. Sudinai sa guru di hole Tuhan
alai molo halak na setokton marpakirimon dileokoro songon sisara ido na diadopi ni inang boru huta barat boru sinagiro do boru manulang say toktong do na sida marpakirimon atong Tuhan jama pamatang jama portian lilit ador nasida tuinang boru tabarat boru sinagiro boru manulang lehon hasabaro jala toktong di bagasan tangyang nasida mangido nasida le Tuhan talumobi itu amang sidebang amang sinaga do amang saragi margogo nasida madalanya karyari nasida parumatanggo nasida songon uluan nasida di rumah tangga nasida say lehon bisuk lehon hasabaron jala lehon nang akka pacamotan akka pasu-pasu nasyakko marpungu do hami tarlumobi di hati dakon bunguan raja silahi sabungan boru bere ibe bere serengas dengkloko nali Tuhan halani di bagasan lasni roha dia riminggu napinar badiamo hupasat hami ma keluarga amang sidebang inang boru huta barat keluarga amang sinaga inang boru sinagiro keluarga amang saragi inang boru manulang tua dupan sesa dosa nasida di Tuhan sesa dosa nang akan namar dosa tu nasida sesa dosa nami saluna alani Kristus Yesus martangnya kami tuh saya didongani asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsauran itu di perbadia mahamu saluhna amin. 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 Maulati ma